Level A1, Topic 3 on Teaghlach. Level A1, Topic 3, the household or the family. Level A1, Topic 3, Rannóg a hocht, Clanna Difriúla, buíochas Léitheoireacht. So level A1, Topic 3, Section 8, Different Families, focusing on reading. Agus Rannóg a hocht, Clanna Difriúla, b'mid díriú on folklore of women le cuasaí Gaeilge. And in this section, we'll be focusing on the vocabulary that has to do with household matters. Like on Billo, Clanna Difriúla uit, don gníomhaíocht seo, you will need the handout Rannóg Difriúla, Different Families for this activity. Clanna Difriúla, Different Families. Tá trí fictúr de trí chan agat an seo hias. Below, you have 3 pictures of 3 families. Tá cur sias agus na hanamnacha de rá cheannacha an goid fuime. There is a description and the names of 2 of them on the sound file. Éist leis an gur sias agus scríb anamnacha na glans le spás na cearta. Listen to the description and write the names of the families in the correct spaces. Ní chaithfidh tú a rá anam a aimsiú. You only need to find the names of 2 of the families. Clanna Difriúla. Is mise cahal ó Linseig. Tá cuigar I Teaghlach. Tá mé pósta le níomh agus tá trúr páistí a gcuin. Beirt bhach agus iní na bháin. Darach, Donal agus Deirdre is anam dóibh. Clanna Rathaile. Is mise Catriona ní Rathaile. Tá 4 páistí agam. Beirt inínacha agus Beirt bhach. Táin colscartha. Clanna Linseig. Is mise cahal ó Linseig. Tá cuigar I Teaghlach. Tá mé pósta le níomh agus tá trúr páistí a gcuin. Beirt bhach agus iní na bháin. Darach, Donal agus Deirdre is anam dóibh. Clanna Rathaile. Is mise Catriona ní Rathaile. Tá 4 páistí agam. Beirt inínacha agus Beirt bhach. Táin colscartha. Clanna Rian. Is mise Seán ó Rian. Tá mé scartha ó ma bhain chéile. Tá cuigar I Teaghlach. Tá 4 páistí agam. Trúr inínacha agus mach amháin. Clanna Néal. Liam ó Néal is anam dom. Tá séisir I Teaghlach. Ma hisismathirí Sally agus Séamus. Ma rathár Seán agus ma bhirt drifúracha Saibh agus Sinead. Clanna Rian. Is mise Seán ó Rian. Tá mé scartha ó ma bhain chéile. Tá cuigar I Teaghlach. Tá 4 páistí agam. Trúr inínacha agus mach amháin. Clanna Néal. Liam ó Néal is anam dom. Tá séisir I Teaghlach. Ma hisismathirí Sally agus Séamus. Ma rathár Seán agus ma bhirt drifúracha Saibh agus Sinead. Agus inis na freagraí. And now the answers. Clanna Difriúla A. Picture a hain, Clanna Linseig. And Reverend Ceartagat, were you correct? Picture 3, Clanna Rathaile. Clanna Difriúla B. Picture a hain, Clanna Néal. Picture 3, Clanna Rian. Agus inis, lay amach na cúntais os ord. And now read the descriptions out loud. I'll give you the opportunity to read them yourself first, and then I'll read them and you can repeat them after me. Clanna Linseig, Picture a hain.
Is mise cahal ó línsig. Tá cúigear I Háiseanna. Tá mé pósta le níomh agus tá trúr páistí a gcuin, beirt bhach agus inín amháin. Dara, Donal agus Deirdre is anam dóibh. Clanna Difriúla, pictiúr 3. Is mise Caitríona ní Difriúla. Tá ceathrar páistí agam, beirt iníneacha agus beirt bhach. Táim cóscartha. Clanna Néal, pictiúr 1. Liam ó Néal is anam dom. Tá séisir I Háiseanna, má hisismitheoirí Sally agus Séamus, má rathár Seán agus má bheirt ghriofúracha Saibh agus Sinead. Clanna Rian, pictiúr 3. Is mise Seán ó Rian. Tá mé scartha ó mo bhean chéile. Tá cúigear I Háiseanna. Tá ceathrar páistí agam, trúr iníneacha agus mac amháin. Agus sin Rannóg a hocht, Clanna Difriúla, and that's it for Section 8, Different Families, where we focused on the vocabulary to do with families, on folklore of Bhuineann le cuasaí Gaeilge. Lecture notes and worksheets to accompany the course are available, along with audio files and links to Quizlet flashcards and study tools. Original files are available to download at Teastas Eorpach na Gaeilge's website, or edited versions can be found at simplyjacinta.com. Direct links will be in the description box below. Míle buíochas de Theastas Eorpach na Gaeilge as cead a thabhairt dom úsáid a bhaint as na háiseanna closamhairc atá le fáil a slíomh. So many thanks to Theastas Eorpach na Gaeilge for permission to use the learning resources on their website. Tá súlagam gur bhain sibh tanabas. I hope you enjoyed this lesson. Like and subscribe if you got some value out of it.